Ukruthakruthwano phakathi kwamaqel'emigulukudu kushiya abahlali benoloyiko nanjengoko oku kukhokelel'ekubeni kutshiswe izindlu nezithuthi. Kutyholwa ngokuba la maqel'onqevu ambonzeleke kwii-ofisi zikamasipala ekunyazisa ukunikwa iiTender. You have interest groups like gangs who forms an alliance with politicians, with those in power, and that is very concerning because it creates a situation, you can call it a marriage anointed in hell, because it's very difficult to turn around such a situation. Oosomashishini bale ngingqi baluva ngamandla ulwamvila lolu kruthakruthano. In any normal business, when fear is the controlling factor, there is no way that business can operate freely. If these incidents are even able to affect the service delivery of government itself, if they go to the municipality and close the municipal buildings, what more about us? We operate in a fearful condition, which is not, conducive for any, economic development. Le meko ichaphazela notyalo-mali. To take an example, we are in a discussion with the Indian Consulate General here. They have spoken to me directly and say they want to invest into the Northwest. They want to meet with the executive mayor. Currently, it is not possible just to set an appointment with the mayor. So the Indians don't want to invest. How are we going to bring them to an area that is so volatile? Abahlali banethemba lokuba siza kufunyanwa ngokukhawuleza isombululo kule meko nanjengoko nabantwana besoyika ukuya esikolweni. Siyakhala singabazali balapha eJobedine. Into enye nenye eyenzakalayo asiyazi ukuthi siye kubani, asiyazi uMM ngubani, ukuthi kwenzakala ifazwe enye nenye sibone iyenzakala. Into eziningi abantwana bethu bayika nokwezikolweni. Khona ngosicela ukuthi into bahlale phansi baze balungise lento yabo. Ziphanzile inzame zokufumana umasipala waseMatlosana ukuba phefumle ngalomba. Kusenjalo kulindeleke ukuba ikomiti ye-ANC kweli phondo idibane nebhunga lalo masipala namhlanje.